jringngoikoba Nokgipa Isolni patiako. Mandera·ako man·na kragipa, an·chingko dilenggipa, an·chingni party-ni mongsonggipa dilgipa, angniba pagipa, former Chief Minister Dr. Mukul Sangma, Mahendra Ganjini MLA, Ma Dikkanshidi Shira, Salmanparani MLA Pa Winnerson, aro pilak party-ni dilgiparang dingtang dingtang district-ni re·baha, aro former MLA-rangba sokbapaaha, an·tangtangni party-na support ka·na gita da·alo gimikan ianona sokbaaha. Uni gimin anga candidate ong·e dingtangmancha mitelchengna gita ska. Da·al anga dingtangmancha ia cholko ra·e an·ching Ampati constituency-ni gimin dingtangmancha aganna gita sikenga. Da·al anga kakket ka·saani gimin aganna gita sikenga. An·chingni pagipa, an·chingni former Chief Minister, an·chingni leader, Pa Dr. Mukul Sangma an·chingna kakket ong·e ka·saaha. An·ching kakket ka·saa. Sachcha pyar ine aganon, pangnan, saoba mikchagiparangko, ba jikse ong·gipako, ba dedrangni gimin, ma·gipa pagiparangko ka·saani gimin, ba dike nokdangni gimin chanchironga. Indiba, ia an·chingni leader, Ampati constituency-naha kakket ka·sagipa ong·aha. Ong·aha aro ong·kuenga. Sachcha pyar ino ka·aha bia. Ampati constituency-na, Ampatini manderangna, Garoba ong·jamaina, Kochuba ong·jamaina, Hajongba ong·jamaina, Bangalba ong·jamaina, gimikna apsan dike bia, gimik jatna ka·saaha. Da·o bia duk ong·genchim ong·oba, ia constituency-oni bia watna gita nangaha. An·ching gimikan uia maina watna nangaha. A·songna, jatna nambataniko ra·bana, party-ko mangrakdapatna gita bia ia seat-ko watna gita nangaha, an·ching gimikan ma·sia. Uni gimin, da·alo anga sing·na gita sikenga. Ia kakket ka·sagipa leader-na na·songba ka·saaniko on·pilgenma? Da·alo anga iano chadengenga candidate ong·e. Anga bini demechik ong·a. Indiba angade bilongen duk ong·a. Maina anga ma·sia bia baita duk ong·a ia Ampati constituency-ko watna. Anga an·tang uia. An·ching gimikan duk ong·a, biaba bilongen duk ong·a. Indiba an·chingna ian somoi, an·chingni kakket ka·saaniko aganpiltaina gita, mesoktaina gita an·chingna cholko on·enga. Uni gimin, an·ching an·chingni ku·cholsan ong·e, apsan dike binaba kakket ka·saaniko, party-na kakket ka·saaniko, a·songna jatna kakket ka·saaniko an·ching mesoktaina gita nangenga ia re·baenggipa election-o. An·ching maming dikeba gipinrangni dilsretaniko, tol·aniko, cha·bokaniko bebe ra·jana. Indiba kakket ramao ina jotton ka·na. An·ching maming dikeba ia namgijagipa bilrangko an·chingko dilsretna gita chol on·jachina. An·ching apsan ku·cholsan ong·e krenge ia manderangko gimikko jegalsona gita nanggen. Ong·ama ong·ja, jegalsogenma? Da·o an·chingni opposition, NPP aro BJP apsan bakrimaha. Mija re·anggipa election-oba BJP candidate on·a, NPP-de on·ja, apsan bakrimjok. Da·oba ia changde NPP candidate on·skaemna, BJP candidate-kode da·onaba declare ka·kuja. On·ama on·jawama aganna man·jawa. Bisong chanchienga. An·chingde bilgrijok ine chanchienga. An·chingni ia leader an·chingko watangaha, uni gimin iako bisong chol ra·emingna manderangko tol·e tol·e dilsretemingna iako ra·seke ra·na man·gen ine chanchienga. Indiba an·ching iako on·na am·genma? Da·o An·ching Ampatini manderangde bilongen seng·a. Seng·a na seng·ja? Tolna man·genma an·chingko? Ichi Selselani manderangna batede, an·ching Ampatini manderang seng·bataba mo? Selselani manderangan bisongni leader Conrad Sangmakode changgni mancha reject ka·ajok. An·chingba bini junior-rangko, biko jarikgiparangko maina jarikpae donggen ia. An·ching seng·bataba mo? An·ching ia chang, an·chingni bilko mesokatna. Da·o anga bang·e aganjawa, da·o bang·a songrangchi anga sokangkuja, angko kema ka·bo. Maina angaba maming chanchisoani dongjachim, indiba manderangni nangnikani obostani kri da·o anga chakatenga. Indiba seng·napbo, anga meeting dal·e dal·ede ka·jaenga, indiba songprakchi sokangenga. Maina songni nokni manderangko anga uina gita jotton ka·enga. Anga somoi ra·e mingna songprakchi sokangenga, uni gimin da·o je songrangchin anga sokkujachim, uamang ong·gija chanchipanabe, angni ka·saani komija, indiba apsan daken angni pagipa gitan angaba ka·saa, uni gimin dingtangmancha songprakprakchi re·enga, uni gimin angkoba jawa gipin dake chanchipanabe, an·tangni noktangni mande gita apsan je dake angni pagipa baksa kam ka·baha, undaken ang baksaba kam ka·na. Da·o anga bang·a songrangchi nikuja, indiba da·o sokang chong·motgen, da·o tarake, uni gimin ia antisani gisepon anga program-de dakman·aha, uni gimin on·tichi salsa salgni sengsopae jok ine anga mol·molatna gita sika. Anga da·alo agre bang·ede aganjawa, an·chingni mongsonggipa leader, an·chingni pagipa, an·chingni ka·sabegipa Dr. Mukul Sangmana anga somoiko bang·bate on·na gita sikenga. Pilakkon mitela.